Ҫитес вӗренӳ ҫулӗ тӗлне Чӑваш Енре 3 ҫултан аслӑрах пур ачана садикпе тивӗҫтермелле. Ҫавна май халӗ чылай ҫӗрте ҫӗнӗ садиксем хӑпартаҫҫӗ, киввисене тӗпрен юсаса хута яраҫҫӗ. Черет уйрӑмах Шупашкар хулинче вӑрӑм. Палӑртнине пурнӑҫа кӗртме май пулӗ-и? Кун пирки паян хула администрацийӗнче калаҫрӗҫ. Паян тӗп хулара 21 пин ачана садик кирлӗ. Вӗсен шутӗнче 11 пинӗшӗ ҫулталӑк ҫурӑна ҫитмен-ха. Вуннӑшӗ ҫулталӑк ҫурӑран пуҫласа 3 ҫулчченхисем, 300 ытла ача 3 ҫултан аслӑраххисем. Чи малтан 3 ҫула ҫитнисене вырнаҫтармалла. Ҫак тӗллевпе Шупашкар хула администрацийӗ садиксенче хушма ушкӑнсем уҫать. Уйрӑм ҫын тытса тӑракан садиксем хута кайни те пысӑк пулӑшу. Ҫавна пула Шупашкарти садиксем 1400 ачана йышӑнма пултараҫҫӗ. Санпин требованисем тетпӗр ха ӗнтӗ эпир ӑна илес пулсассӑн, ҫав ҫӗнӗ нормативлӑ енсене пӑхса тухсассӑн, чӑнласах та май пулчӗ ҫак вырӑнсене тупса палӑртмашкӑн. Вӗсене валли лайӑх тӗплӗ вырӑнсем, выртса канмалли вырӑнсем, паллах ӗнтӗ вӗрентӳ уйрӑмсене палӑртса хӑвармалла тата тумтир ҫапмалли вырӑнсене те. Кӑҫал Шупашкарта тӑватӑ садик хута каймалла. Вӗсем пӗтӗмпе 14 ушкӑн йышӑнма пултарӗҫ. Ҫитес ҫул тӗп хулара виҫӗ ҫӗнӗ садик хута ярӗҫ, тепӗр иккӗшне тӗпрен юсаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех Шупашкарта сахал тупӑшлӑ ҫемьесене пулӑшас тӗллевпе социаллӑ пулӑшу программине хатӗрленӗ. Ҫулталӑк ҫурӑран пуҫласа ача виҫӗ ҫула ҫитиччен ҫемьене хушма укҫа тӳлеҫҫӗ. Паянхи куна вӑл 4030 тенкӗпе танлашать. Кӑҫалхи январь уйӑхӗнче ку укҫана 3200 ытла шӑпӑрлан илнӗ. Апрелӗн пӗрремӗшӗ тӗлне ку цифра чакӗ. Пӗтӗмпе 2000 яхӑн ҫын юлӗ. Кашни ача валли чӑнласах та вӑл ҫак вырӑнсем уйрӑмӑн тупса палӑртни вӑл пӗлтерет, чӑнласах та ҫак саккун енчен ҫак вырӑнсене хӑш-пӗр ачасен, ашшӗ-амӑшӗсен ӗҫӗсене нихӑшӗнчен те кӳрентермен. Воспитательсен вӑтам ӗҫ укҫине 12 800 тенкӗне ҫитернӗ. Кӑҫал кашни кварталта ӳстерме палӑртнӑ. Ҫавна май садиксенче воспитательсем ҫителӗклӗ пуласса шанас килет. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Александр Петров.